Good afternoon, table tennis. Welcome. Time to shine. Please clear the tables. We'll be starting our finals. We will begin with our juvenile females, gold and bronze medal matches, move on to our juvenile males, gold and bronze medals, move on to our junior males, gold and bronze, and then we will end our day with our junior female finals. We have scheduled the medal ceremony for 4 o'clock, so please stay around for that, because that is going to be fun. On table number 1, Oiluk, Greenland, and Naeta, Greenland. Tassa maannakkut erriminarsaarnermi finaali aallartilluinnalerpoq. Tassa Oiluk Dahl aamma Naeta Jakobsen. Naeta Jakobsen. Tassa unammissamaalerput. Taakku unamminnginneranni eqqaasinnaavarput suloqarnermi nukappiaqqat niviarsiaqqallu nukarliit ilagiiaarneranni Malik Thorsen Petersen aamma Anna Arlet ajugaammata Malinnguaq Egede aamma Jonna Bistrup Andreasen ajugaaffigalugit. Tassa imaappoq inuusuttuaqqani nukarlerni Anna Arlet pingasunik kuultinnappoq. Taava aamma Malik Thorsen Petersen aamma pingasunik kuultinnappoq, ataasiakkaarnermi kuultinnakkami angutit nukappiaqqat ilagiiaarneranni kuultinnariarami kiisalu aamma nukappiaqqat niviarsiaqqallu akuleriinneranni aamma kuultinnariarami, taamaasillutik Anna Arlet aamma Malik Thorsen Petersen tamarmik pingasunik kuultinnapput. Tassa ukua finalertussat aallartilluinnalerput, ungasinneq isarualik tassaavoq Oiluk Dahl, unammissavaa Naeta Jakobsen. Nakitsisitsisoqarmat. Nakitsisitsisoqarmat tassa maannakkut finaali aallartissinnaanngorpoq. Pinngitsoorani kuulti nunatta pissarsiarissavaa, apeqqutaaginnarpoq nunatsinneersut arlaat sølvinnakkumaarnersoq. Tassa sætsit tallimaat aqqusaarneqarsinnaavoq. Tassani tassa siulliulluni sætsini pingasuni ajugaasoq ajugaasuujumaarpoq. Dommeriusussat inissereeriarpata finaali aallartissinnaanngussaaq, aamma qassutit portussusaat malittarisassat malillugit portussuseqarnersoq qulakkeerneqaqqaalaarallarpoq. Taava aamma tamanna sioqqullugu unammisoqareernerani unammisussat tulliisa piariilerneranni nerrivik pujoralaajaqqissaarneqartarpoq. Portussusai ajorsimanngimmata qaninneq tassaavoq Najatta Jakobsen, ungasinneq tassaalluni Uiloq Dahl. Aamma unammersuarnerata ingerlaneranni takutitsilluaqattaarlutik ingerlanikuugamik. Neriunarpoq aamma tassa maanna finalimut killinnerminni unammiartoqatitik takutitsivigilluarumaaraat. Taava inuusuttuaqqat angajulliit suloqarnermi unammineranni killiffik unaavoq Martin Broberg aamma Truna Madsen Rafaelsen Arctic Winter Gamesimi pissartanngorput 21-13, 21-13. Finaleqatitik ajugaaffigalugit. Taava arnat inuusuttuaqqat angajulliit ataasiakkaarneranni Emilie Sørensen ajugaavoq Truna Madsen Rafaelsen ajugaaffigalugu 21-15, 21-10. Taava arnat inuusuttuaqqat angajulliit ilagiiaarneranni Truna Madsen Rafaelsen aamma Emilie Sørensen ajugaapput 21-6, 21-8. Taava Martin Broberg kissaatigisamisut ippassaq killiffimmik nassuiaanera malillugu kissaatigisaminut bronzennappoq. Finaleunngitsooraluarlugu taamaattoq aamma angutit inuusuttuaqqat angajulliit ilagiiaarneranni ujammimik angerlaassisussanngorpoq. Nerrivimmi arsaarnermi niviarsiaqqat inuusuttuaqqat nukarliit finalernerat maannakkut aallartittussanngorpoq. Nalunaaqutap akunnerata affaa missiliorlugu ingerlareerpat orpissuarmik ajattaannermi pole pushimi. Unamminerit aallartissapput. Uiloq Dahl pointinnaqqaareersoq, najattaa maanna pointinnappoq. Uiloq aallartitseriarnermini arsaaqqamik kaavisitsilluartarami. Smasherluataartorujuugaa aamma najattaap utertikkaluarpaa, taamaattorli nerrivimmut tutsinnagu Uiloq sisamaraarpoq. Najattaa ataaseraartoq. Pointit nikingassutaasut marluulerput. Ataaseq. Najattaa Jakobsen. Pingasut pointinnammat. Nalingeeqaat arsaat portunaajallanneqarmat illuatungaanuorluataartupilorujussuugaa, tamarmik sisamaraarput. Tamatumuuna nerrivimmut tutsinngimmagu Uiloq Dahl pointimik pissarsivoq. Tallimassaa pointinnalluni. Pointitigut nalingeeqqilerput. Pointit qulingaata killiffiginerani pointinik marlunnik siuaqqasoqanngippat toernummooqqaassapput, taava 11-11-issagaluarunik aamma 13 tungaanuussallutik, tassa imaappoq ajugaasoqassaaq pointinik marlunnik minnerpaamik siuaqqasoqalerpat. Uiloq Dahl arfineq-aappassaa pointinnappoq. Arfineq-pingajussaa pointinnalluni. Najattaa arfinilissaa maannakkut pointinnappoq. Nerrivimmi arsaarallaqqeqaat tamarmik. Uilup aallartitseriaanermini arsaaraq kaavisilluaramiuk. Pointi ataaseq maannakkut amigaatigilerpaa. Sættimi siullermi ajugaanissaminut. Taamaattorli najattaa aamma illuatungaaneeruilluaqaluni Arfineq-aappassaa pointinnappoq. Suli setboltit pingasut uilup pigalugit maannakkut aappaat taamatut iluatsippaa, setsi siulleq 11-7 Uiloq Dahlimut. Unillatsiaqqalaariarlutik setsit aappaat aallartissavaat. Tassa nunatsinneersut finalermata sungiusaasumit akuliuffigineqaratik unammineq namminneq ingerlappaat, aamma tamanna pissusissamisoorpoq. Tassa arlaat arlaannaalluunniit pingaartinneqarnerusutut inissinnagu. Naligiissutut pillugit aamma nunatsinni unammersuartoqartillugu taama pisoqartarpoq. Uiloq Dahl siulliulluni pointinnappoq. Aapperlugulumi. Teknikkikkut aqutsisumiit ilisimatitsissutigineqartoq uanga tusaasinnaannginnakku ilisimatitsiniartup nalunaarutigeqqilaartariaqassavaa Uiloq Dahl. Uiloq Dahl setsimi siullermi ajugaasoq, setsip aappaanni pointinik pingasunik siuarsimalerpoq. Siuaqqanani annertusitiallappaa. Suli annertusitikkiartorpaa. Kisiannili suli Najattaap angumerisinnaavaa setsit siulliit marluk ajorsaraluaraanni setsit pingajuanni sisamaannilu ajugaappat taava setsit tallimaat aqqusaarneqartariaqalissalluni. Uanili Uiloq Dahl unamminermi aqutsilluarpoq. Setsit aappaanni. Uilup patsip tunuanik anaalluataartupilorujussuuaa qulingiluassaallu pointinnalluni. Kakkaak aamma illuatungaanertilluaqattaartorujussuuaa. Sakkortujaamik Najattaap patittaraluaraa pointi ataaseq amigaatigivaa. Setsit aappaanni ajugaanissaminut. Taanna peqqutaaginnalerpoq pointinik qassinik setsit aappaanni ajugaassanersoq, tassalu setsimi siullermi 11-7-imik ajugaareerluni. Maannakkut setsit aappaanni 11-3-mik ajugaavoq, taava uninngallatsiartoqarallassaaq. Imaluunniit ingerlatiinnavik tassa setsit pingajuat aallartinniarpasippaat. Akunniliullugu oqaloqatigilaalerpara. Orpissuarmik ajattaannermi Poul Buschimi minutserpassuunngitsut matuma siorna Issittormiuni pissartanngortut ippassaq kuultinnakkamik aamma ullumi kuulti Aqqaluaq Geisler pilluarit. Qujanaq. Tassa finalemi unammigassi qanoq misigisaqippa? Aallarteqqaaratta unammeqqaarnikuugatsigit pissangallutalu ingerlalluartorujussuugatta naggataavani naapeqqillutigit taakkoqqinnaat. Misigisimagaluaratta tassa oqitsuaranngortussaasut. Maatto mangeriataaramik tamatta pissangarsuarluta teknikkiinnerugatta ajugaavoq. Aap, Tassa ajattaanneq kingulleq aallartimmat nikeriartussaarukkaluarpoq naligiissuataarlusi, qanormita assoroornartigiva? Timi suna tamaat atorparput assoroorluta. Siulliulaarninngua taanna kisimi. Aap. Tassa maanna Arctic Winter Gamesimi peqataanersoq naammassivoq. Illit maannamut angusatit qanoq igivigit? Tulluusimaarutigeqaakka. Pilluaqquttoorit. Qujanaq. Issittormiut unammersuarneranni. Maannamut ippassaq ullumilu kuultinnattoq Aqqaluaq Geisler ilitillu pilluaritsi. Qujanaq. Tassa maannakkut Arniit inuusuttuaqqat nukarliit bordtennisimi nerrivimmi arsaarnermi finalernerata ingerlavoq. Maanna Najattaa Jakobsen sætsit pingajuanni pointinik marlunnik siuaqqavoq, sætsit siulliit marluk Uilup qularnaatsumik ajugaaffigisaqattaareerai. Najattaa maannakkut sætsit pingajuanni aallartilluarpoq maannalu arfinileraarluni Uiloq pingasoqaqqasoq. Aamma pointinik pissarseqqippoq. Tassa sætsimiit sætsimut tassiginngittoqarataarsinnaasarami arsaaraq ikaanngilaalaarpoq. Aamma suloqarnermi taamaattoqarsinnaasarpoq aamma nerrivimmi arsaarnermi, tassalu maanna sætsit pingajuanni Najattaa ingerlalluataarpoq, Najattaa Jakobsen. Kisiannili pointit aqqarngat angutinnagu Uilup suli angoriarsinnaavaa, taamaattorli Najattaap pointit marluinnaat amigaatigilerpai. Sætsit pingajuanni ajugaasinnaanissaminut. Sætsi imaluunniit pointi ataasiinnaq amigaatigilerpaa. Uiloq inissilluataaqalugu pointinnappoq. Pointit pingasut angummannissamut ajornavinngilaq. Pointit marluk pissanganarsinialerput. Imaluunniit pissanganarsipput. Aarit. Sætsit pingajuanni Najattaa Jakobsen 11-8-mik ajugaavoq. Taava tassa sætsit sisamaat aqqusaassavaat. Sætsit sisamaanni Uiloq Dahl ajugaasinnaaguni Arctic Winter Gamesimi pissartanngussaaq. Najattaa tassani ajugaassappat sætsit tallimaat aqqusaartariaqalissavaat. Tassani siulliulluni Uiloq pointimik pissarsivoq. Illuatungaanuorluataartorujussuuaa Najattaa Jakobsenip. Assorujussuarmi niviarsiaqqat nerrivimmi arsaarnermi nunatsinneersut siuariaateqarnikuupput, maannalu Najattaa pointimik ataatsimik siuarpoq. Ai, takutitsinerat kusanaq. Tamarmik marlunnik pointinnapput. Uilup illuatungaanuorluataartupilorujussuuaa. Uiloq Dahl pointimik pissarseqqippoq. Maannalu Najattaa pingajussaa pointinnalluni. Takkaak. Tatoqannersuartumik nerriunnarsaavarput. Uiloq tallimaarpoq. Arfinilissaa. Tassuuna sætsimik ajugaasinnaaguni. Uiloq Dahl Arctic Winter Gamesimi pissartanngortussaavoq. Aamma sætsit sisamaanni maanna inissillualeriartorpoq. Meettaap sætsit pingajuanni iluatsitseqattaareerlugu sætsit sisamaanni illuatungaaneeriarniakkani iluatsinngeqattaarpai aamma una nerrivimmut tutsinngimmagu pointit marluinnaat Uiloq Dahlip amigaatigilerpai Arctic Winter Gamesimi pissartanngornissaminut. Ajornakusoortorujussuuvoq angummateqqinniarnissaq. Arsaaq unammiffimmi pigaluarmat aallartitsinissaq. Martin Revna Meettaap smallersuataartorujussuuaa. Tallimassaa pointinnappoq. Ai, tassa sakkortuumik anaasaqattaarlugu sukkatsikkaangami sialuit nuannivipput. Tassalu Uiloq Dahl, Arctic Winter Games 2023-mi pissartanngorpoq, sølvinnappoq. Najattaa Jakobsen finalemi unamminerminni takoqannivissumik takutitseqattaarlutik tassa ingerlapput. Taava tassa finalernerit tulliit aamma pisussaapput. Uiloq Dahl iliminit pilluaqquneqarpoq. Aap, Uiloq oqaloqatigilaarusukkaluarakku kisianni tassa toqqusaarlukkami, qujanartumik ullumikkut unammisinnaasimavoq toqqusaarlukkami, taamaattumik oqalussinnaanngimmat taava sungiusaasuat Erik Nielsen maanna oqaloqatigissavara. Erik, aatsaannguaq niviarsiaqqat ilaatigut arsaq pikaarteqattaarnera sukkatsilluaqattaarlugu finalertut illit sungiusaasutut qanoq nalilerpigit? Isumaqarpunga unammilluartut marluullutik. Najattaa ukiuuna sungiusarpallaarnikuunngikkaluarluni ingerlalluarpoq imaattumut Uilumut. Uilu ukiuuna allu sungiusangaatsiarnikuulluni. Aap, tassa. Kisianni aamma Uilu napparsimagami massakkut taamaammat oqalussinnaanngitsoq. Aap. Nuffaseqqagani. Qujanarmi ullumikkut unammiartorsinnaasimasoq. Aap. Suu. Tassa kisianni tassa ila ilissi timersuutissinni sætsimiit sætsimut allanngortoqarataarsinnaasarpoq. Aap. Sætsit pingajuanni Najattaa ajugaavoq. Tassami taamaasillunilu unammineq pissanganarseqqilluni. Sætsinut akornanni qanoq pisoqartarmat taama allanngortoqarsinnaasartoq? Iluatsipasippaa tre sætsimi imaattup Najattaa ingerlalluarnini, qanoq pinerput. Aap. Suu, qanormi eqqarsartaatsimiitsigisaraqarpa, eqqarsartaatsimiitsigisarpa kukkunerit illuatungaaneernerat iluatsinngilaartut tulleriiaaginnaleraangata? Aap, taamaasigaanga annilaanganarsarpoq. Nalunngilara taamatut annilaanganarsartoq. Aap. Tassa suli finalit ingerlaqqittussaapput, qujanaq maanna aatsaaginnaq inuusuttuaqqat nukarliit finalernerani naliliisinnaagavit, suli ingerlaqqilluakutsoorisi. Qujanaq. Tassaammi ilanngullugu oqaatigisinnaavarput, minutsit quliunngitsut apeqqutaavormi kinguaattoortoqarnersoq imaluunniit pilersaarutit malillugit ingerlasoqarnersoq. Minutsit quliunngitsut iluanni orpissuarmi kajattaannermi pole pushimi unammisaqattaarnerit ingerlaqqittussaapput, tamatumuuna kalaallini Nunavummiut bronzinnattaaminnik nuannaarutiginnittukilorujussuupput. Tassa pikkua qulaatungaaniittut tassimi qanermik assiaqutserlutik isersimasut aatsaannguaq takutsiarpugut aajuku tassa, ullumikkut napparsimanertik pissutigalugu ajoraluartumik maani unammiffimmi akuusinnaanngitsut tassa maani Fort McMurraymi ullut kingulliit issittaqattaartorujussuunikuugami ilaatigut kiagullutik timersortarfimmi imaluunniit allatigut suliaqarlutik isersimareersut. Ilaatigut nillaqquttoorsinnaasarput, nappaalasut arlaqaalupput, tamanna tupinnarpallaanngilaq. Ilaatigut bussit qaqugukkut takkukkumaarnissaat nalorninarsinnaasarmat utaqqimmersortoqartarpoq. Taamaattumik tassa ajoraluartumik nappaalasortaqarput, kisianni ullumikkut Uiloq Dahl napparsimagaluarluni Arctic Winter Gamesimi pissartanngorpoq. Naattaa Jakobsenip unammillerluaraluarpaa. Sættimi siullermi Uiloq Dahl 11-7-imik ajugaavoq, sættit aappaanni 11-3. Taava sættit pingajuanni Naattaa Jakobsen 11-8-mik ajugaavoq, kisianni taava sættit sisamaanni Uilup aqulluarnerujussuanngoqqippaa, taamalu 11-5-imik ajugaalluni. Unammisartugut arlallit suli kingusinnerulaartukkut finalertussaapput unammersuarnermik aqutsisuusup kikkut tullinnguunnerat nalunaarutigereeriarpagu. Finale tulleq tassaassaaq Rune Schultz Nunavimminngaanneersumut Simon Alequmut unammisussaq. Aamma una Niviaq Knudsen kingusinnerulaartukkut arnat inuusuttuaqqat angajulliit unammineranni finalertussaq. Taava tassa unammisaqattaarnerit timersuutini amerlanerni ullumikkut naammassissapput, timersuutit ilai aqagu naammassissapput. Taavalu aqagu ualikkut maani Fort McMurraymi nalunaaqutaq sisamanngorpat nunatsinni unnukkut arfineq-pingasunngorpat naggataarnersiorneq pisussaavoq. Taanna aamma KNR TV-mi toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq. Tassa qujanartumik isserujussuarnera qaangiukkiartorpasippoq. Neriuppugut tassa allaat ammaanersiornermi TV-kkut aallakaatinneqartup maani aaqqissuisut assiliiviit atorlugit ingerlaartinneqartoq KNR TV-mi takutinneqarmat nippanniaqqaarnikuuvoq. Aajuna tassa Kangiamiuaaq, kvartfinaleni unammimmat takuarput kineseritut patsini tigullugu unammisoq. Taava tassa Erininarserianngitsoq. Finalertussat tulliit qeqqa aallartittussaammata pilersaarutit malillugit. Unammersuarnermi aqutsisuusup sassaqqussaaginnarsigai. Good afternoon, table tennis. We are about to begin our juvenile male singles finals. On table number 1, Rune of Greenland, Simon of Nunavik. Rune Schultz. On table number 2, Nicholas of Nunavik. Aajuna tungujortumik kiateeralik sungiusaasuni Ivik Nielsen oqaloqatigitsiareerlugu kissassissalluni piareersarnialerpoq. Nerrivik allarterluaqqissaarneqarpoq. Pujoqalaqarani piareersimalluarniassammat. Dommerit makitsisitsereerpata aallartissapput. Taava tassa qassutit portussusaat uuttoqqissaarneqareermat finale aallartissinnaanngussaaq. Tassami arsaaqqamit eqqorneqartarnerminni nakikkiartulaarsinnaasarput. Centimeterit millimeterit eqqoqqissaarlugit portussuseqartussaagamik. Makitsisitsisoqarmat patittalaanngualaarlugu. Finalerniinnaq aallartissinnaanngussaaq. Tassa erniinnaralaannguaq Rune Schultz aamma Simon Alequ unammillutik aallartissinnaanngussapput. Taava tassa unamminerit naammasseriarpata ujaminnatsitsinerit piumaarput, paasillualaarumaarparput qanoq pilertortigisumik ujaminnatsitsinerit piumaarnersut, kisianni nalunngilarput inuiattut erinarsuupput appinneqaqattaartussaavoq. Inuusuttuaqqani nukarlerni angajullernilu niviarsiaqqat ataasiakkaarneranni, nukappiaqqat nukarliit ataasiakkaarneranni, niviarsiaqqat angajulliit ataasiakkaarneranni, nukappiaqqallu angajulliit ataasiakkaarneranni kuulti nunatsinniit pissarsiarineqarpoq, pissarsiarineqartussanngorpoq. Unammineq aallartippoq. Rune Schultz siulliulluni pointinik pissarsivoq aamma aallartitsinermini arsaaraq kaavisilluaramiuk. Aallarteriarluaqattaartorujussuuaa maanna marloraarluni. Taamaattorli unammisaa Nunavimminngaanneersoq ataatsimik maannakkut pointinik pissarsivoq. Qassutit attoqqillanneqarmata aatsaat aallartissavaat. Maanna pointitigut naligiilerput tamarmik pingasoraarlutik. Rune Schultz pointinik pissarseqqippoq. Arsaaqqap utertinnera portunaagallanneqartorlu tassa sakkortuumik illuatungaaneroqattaarneq aallartittarpaa. Arsaaraq aamma kaavisilluartaramiuk aallartitseriaanermi. Qassutit attoqqillanneqarput. Pointit marluinnaat amigaatigivai sættimi siullermi ajugaanissaminut. Ataaseq. Tassalu sættimi siullermi 11-3-mik Rune Schultz ajugaavoq, aajuna illuatungaaneernera portorujussuanngikkaluartoq, taamaattoq Rune anaasillaqqeqigami periarfissinngivillugu illuatungaanerpaa. Pointi siulleq Simon Alequp pissarsiarivaa sættitaappaanni. Aamma aappassaa pointinik pissarsivoq. Aallartitseriaanermini arsaaraq kaavisillualaavittaramiuk. Qassutinut arsaaraq tutsiarnermini akunnattoortitsivoq. Nerrivimmullu tulluni. Tamatumuunali Runep nerrivimmi tutsinngilaa. Simon Alequ. Maanna pointinik marlunnik siuarpoq. Nerrivimmut tuppoq taamalu aajuna illuatungaanerlualaavikkamiuk. Pointinnassutigivaa tamanna. Pointimik ataasiinnarmik nikingalerput. Simon Alequ. Tallimassaa pointinnammat. Pukkittuaqqamik sukkasuumik assut Rune illuatungaanerluaqattaartarpoq. Maanna pointit marluinnaat amigaatigilerpai. Sættitaappaanni ajugaanissaminut ataaseq. Naligiimmersulaaleraluaramik. Aamma maannakkut Simon Alequ pointinik pissarseqqippoq. Tassalu sættitaappaanni Rune Schultz 11-6-imik ajugaavoq. Sungiusaasuata qungujulaarluniluuna taaka oqaloqatigerujoorpaa, ernumarpasinngeqaat, eqqissisimalluarput. Aamma inuusuttuaqqat nerrivimmi arsaarartartut unamminerit amerlasuut aqqusaartalernikuuaat, taamaattumik unamminerni aamma eqqarsartaatsikkut eqqissisimaniallaqqissuseq peqqutaangaatsiartarmat, taamaattumik imatut naligiiffiuleraluartut imatut pissangalissutiginagit ingerlasinnaasarlutik. Nerrivimmut tunngimmat sætsit pingajuanni pointi siulleq Simon Naleqqup pissarsiarivaa. Aamma aappaat sætsit aappaannitulli siuarteqqaalaarniarpasippaa. Maannalu Rune Schultz siullermeerluni pointinik pissarsivoq. Aamma Simon Naleqqu pointinik pissarseqqippoq. Tassa sætsit pingajuanni Rune Schultz ajugaasinnaaguni Arctic Winter Gamesimi pissartanngortussaavoq. Uani illuatungaanerulluataartorujuuaa. Arsaq kaavissinnaatsiarlugu aallartinneqaraangat illuatungaanerungaq portunaallanneqartoq sakkortuumik anaaneqarsinnaasarami. Rune Schultz tallimaraarpoq, unammisaa pingasoraartoq. Time out piumasarineqarpoq. Unikaallakkallaarluni oqaloqatigilaarnissamut periarfissaqarumasoqarpoq. Rune Schultz maannakkut arfineq-pingajussaa qulingiluassaa pointinik pissarsivoq, pointit marluinnaat amigaatigivai Arctic Winter Gamesimi ajugaanissaminut. Tassalu 2023-mi Rune Schultz Arctic Winter Gamesimi pissartanngorpoq sætsimi siullermi 11-3-mik, sætsit aappaanni 11-6-imik, taavalu sætsit pingajuanni 11-3-mik ajugaalluni. Rune Schultz ajugaavoq. Taava tassa taanna pereermat minutsit 25 missiliorlugit qaangiuppata finale pisussaassaaq. Finale alla tassani unammissallutik arnat inuusuttuaqqat angajulliit. Taava maannakkut oqaloqatigilaassavara 2023-mi Arctic Winter Gamesimi angutinut inuusuttuaqqanut nukarlerni pissartanngortoq Rune, siullermik pilluarit. Qujanaq. Finale aallartilermat qanormita eqqarsarpit? Allatulli finalertarnittut eqqarsarpunga. Aa, qanormita? Eqqissisimallugu eqqarsarlunga. Aa, tassa unamminerit ingerlanneqarneranni qanoq illit allamiuninngaanniit unammillerineqartigivimmita? Unammillersinnaavallaannginnami ukua pikkorissallaannginnami. Aa, qanormi illit nerrivimmi arsaarnermi qanoq sungiusarneq annertutigisut ingerlattarpiuk? Sapaatip akunnerata sisamariarluta trænertarpunga. Taava unamminerit aamma arlallit aqqusaartarlugit? Aa. Aa, sumimut maannakkut najugaqarpit? Danmarkimi. Aa, tassa Danmarkimi taamatut Unamminerit arlallit biilerluni busserluniluunniit orninneqapallassinnaasut qanormita iluaqutaatigisarpat unammisartuulluni? Iluaqutaarsuartarpoq. Tassa nalunngilarput Danmark arriimmi arsaarnermi siuarsimasut ilagivaat. Taamatut pikkorissunut unammisarnerit qanormita iluaqutaatigiva? Nuannertarpoq unammillernarluni taava aamma pikkorissiartornarpoq. Aap, sungiusaassutigummi qanoq illit atugaqarpit Danmarkimi, qanoq sungiusarluarneqartigivisi? Sungiusarluartorujussuuvoq. Aap. Rune Schultz, pilluakuttoorit Arctic Winter Gamesimi pissartanngorninni. Qujan. Taava tassa finale tulliup aallartinnissaa utaqqivarput, taava aamma kingusinnerulaartukkut ilisimatitsissutigiumaarparput, silami unammissutigineqartoq pull push orpissuarmik kajattaanneq kalaallit angutit inersimasut unammeqataassutigisaat, pissanganartumut pileriarpata taakku aamma neriuppugut angutit inuusuttuaqqanisulli aamma toqqaannartumik takutitsissutigisinnaajumaarlugit. Taava tassa ullumikkut aallakaatitsinerput nakkaserlugu maani nerrivimmi arsaarnermi ataasiakkaarluni unamminermi. Ujaminnatsitsinerit toqorpata malinnaanerput naikkumaarparput, ikunga assiliivik qaninneq saatilaartuugutsigu taava maannakkut bronzennanniuttut naligeeqisut malinnaaffigisinnaassavagut. Tassa sætsit pingajuanniipput, taamaattorli sætsini siullerni Nunavimminngaanneersoq. North Territoriesiminngaanneersoq. Naagga kukkuleraluarpunga. Maani pappiaraalla tigummisussaallugu. Tassa Nunavumminngaanneersoq kiisalu Nunavimminngaanneersoq, Nunavimmeersoq taartumik kiateqarpoq. Nunavimmiu sætsit siulliit marluk ajugaanikuuvoq, tamarmik arfinileraarlutik maannakkut naligiipput. Tassuuna sætsit pingajuanni Nunavimminngaanneersoq. Chris Mitoq. Ajugaasinnaaguni bronzennattussaasoq maannakkut Nunavummiu sætbolteqarpoq, taamaasillunilu sætsit sisamaat aqqusaaqqaartussaassallugu. Tassalu sætsit pingajuanni Nunavumminngaanneersoq Simon Schapper, Nicholas Schapper ajugaavoq sætsit sisamaanni ajugaassagaluarpat taava sætsit tallimaat aqqusaaqqaarneqartussaassalluni. Pole pushimi unammisaqattaarnerit maanna aallartereersimasussaapput. Kingusinnerulaartukkut tamanna uterfigiumaarparput. Sætsit pingajuanni maannakkut tassa ulloqeqqasiorluni nereqatigeereernermi. Kalaallit unammisartui Deni Gamesimi silamut aatsaat aneqqammerput, taamaattumik unammisaqattaarnerit pole pushimi suli aallartinngikkallarput. Naligiissuataarput, tamarmik marloraarput aajuku. Bronzennanniussuataarput. Nunavummiu sisamaraarpoq. Taava tassa sætsit sisamaanni ajugaassappat sætsit tallimaat aqqusaarneqartussaavoq. Maannali pointimik kalaasiinnarmik nikingalerput. Pointitigut naligiilerput. Maannali pointit arfernat Nunavummiit pissarsiarineqarpoq. Nunavummiu Nicholas Schapper. Aamma Nunavummiu angummateqqippoq Chris Middelk. Nunavummiu pointinik marlunnik siuarpoq. Tassa pointit aqqarngat killiffigigunikku. Tassani ajugaassappat aana pointit marluinnaat amigaatigilerpaat, taava sætsit tallimaat aqqusaartussanngussavaat. Pointi ataasiinnaq amigaatigilerpaa. Suli angumerisinnaavaa, kisianni kukkunaveersaaqqissaartariaqarpoq Nunavimmiu. Tassa sætsit tallimaat aqqusaartussanngorpaat, aajuna arsaaraq qassutinut tunnermini, qassutinik attoqallaanermini unikaallalluni akunnattoortitsimmat, taamaasilluni pointit aqqarngat Nicholas Schapper pissarsiarivaa. 2-0-imik siuaraluarami. Maannakkut tassa tamarmik sætsinik marlunnik pissarsereerlutik sætsit tallimaanni bronzennattussarsiniartussanngorput. Finale tulleq nalunaaqutaq marluk missaani aallartittussaavoq. Brian Schultz aamma Inuuteq Knudsen tassani finalissallutik. Nunavimmiu Chris Middelk pointinik marlunnik pissarsiorluni aallartitsinerliornermini pointinik pissarsinngilaq. Pointitigut naligiilerput. Pissangatitsillualaavissorput. Nunavummiu assut illersorteqarpaluppoq Nicholas Schapper. Pointitigut naligeeqqilerput. Nicholas Schapper pointimik ataatsimik siuarpoq, maannalu sætsip qiterpaarnerani nikorfaffimminnik paarlaapput. Illuatungaanerujussuataartupiloorujussuuvoq. Chris Mituk. Pointimik, ataatsimik, Nicholas Schiappa siuarpoq aallartitsinerliormat. Pointinnassutaanngikkaluamik aatsaalliortariaqassavaat. Pointinik marlunnik siuarpoq Nicholas Schiappa. Time out. Piumasarineqarpoq. Oqaloqatigeereeriarpata bronzennanniunneq ingerlaqqissinnaavoq, sungaartumik kiatilik tassa Nicholas Schiappa Nunavumminngaanneersoq. Taartumik kiatilik unammisaa tassaavoq Chris Mituk Nunavimminngaanneersoq. Chris Mituk sætsinik marlunnik siuarnikuugaluarpoq 2-0-imut. Maannalu tassa Nicholas Schiappa pointinik marlunnik amigaateqarpoq bronzennassinnaanissaminut. Pointi ataaseq. Taamaallaat amigaataavoq. Aallartitsinerliorneq. Chris Mituk pointinnassutigivaa. Time out. Nunavummiut piumasarivaat. Tassanngaannguaq Bull Pushimi angutit inersimasut orpissuarnik ajattaannermi unamminerat aallartittussaavoq. Angutit inuusuttuaqqat nunatsinneersut pissartanngorput. Pointi ataasiinnaq Chris Mituup amigaatigivaa. Naligiilernissamut kukkunaveersaartariaqarpoq, kukkuppat Nunavummiut bronzennassaaq. Tassalu bronzennappoq. Unamminermi pissanganaqisumi angungajaavikkaluarpaa, kisianni tassa sætsimi marlunni siuaqqareernikuulluni 2-1-imut killikkamik, tamatuma kingorna 2-2, tassalu sætsit tallimaat aqqusaarneqareermat Nicholas Schiappa Nunavumminngaanneersoq bronzennappoq. Pissangatitsilaavissorput. Taava aamma Nunavimmiut sungiusaasuat oqaloqatigilaassavarput. Maannakkut tassa Nunavummiut sungiusaasuat ullumi siusinnerulaartukkut oqaloqatiginikuuarput Nunavummi nerrivimmi arsaartarnerup qanoq ingerlanera aamma oqaluttuaritilaarlugu. Taava maannakkut Nunavimmiut sungiusaasuat tuluttut oqaloqatigilaassavara. Tassalu Aftab. Aftab. Ahmed. Aftab Ahmed. Khan. Yep. If you stand here. Maannakkut tassa tuluttut taanna oqaloqatigilaassavara. First, about the bronze game. Your player was in front with two sets. And what happens mentally when the other one is getting closer? Well, it was all mentally, I think. What happens here, we don't do that many competition in our region. I think it's time for us to start some competition every couple of months so the kids can used to the audience and people can see, because when we play, we just us in the gym. But I would like to see some more competitions in our region through the year, like every couple of months should be more competitions. Okay, what do you think of your results in Arctic Winter Games this year? Oh, wow, incredible. I think we have all the results we got here. TNQ is very supportive to us, giving us everything, you know, anything we need, they are there for us. So I'm very happy with our TNQ. Okay, when we look at the skills of Greenland players, what do you think of what you have seen of Greenland? I've been with the Team Nunavik Quebec for a long time. As I see every couple of years when we come for Arctic Winter Games, it's incredible. You guys, I think the coaches and athletes, they're very serious about their game. And then when we see the progress on the court, it shows how much hard work you guys put in. So I think that will, like, I would like to see that too in our region. Yeah. Okay, how popular is table tennis in your region? Some communities, they play a lot, and like my community where I'm from, Inukjuak, yeah, is on the Hudson side. Yeah. We have our table tennis practices, regular practices, and we have lots of athletes who's interested to play in table tennis. But the thing is, we need to see more competitions. Like you guys do all competition in Greenland. I would like to see more like that. Okay, and congratulations for your results here in Arctic Winter Games. Oh. And thank you for your time here. No problem. Thank you very much. Yeah. Tassa Nunavimmiut sungiusaasuata. Thank you very much. Oqaluttuarivaa tassa unamminermi qanoq ingerlasoqarumaarnissaa eqqarsartaatsimut tunngangaatsiartarmat, taamaattumik uaniissorinerugaa tassa unamminertigut misilittagaqassuseq unamminerit taama naligiiffiutigisut ingerlanneqartillugit. Tassa apeqqutaalluinnarnerarpaa unammisarnerkut misilittakkat unammisartui isiginnaartoqaratik taavalu unamminerit ikittuinnaat aqqusaartaramikkit taamatut isiginnaartoqarlutik aammalu piumasaqaatitalimmik unammineq ingerlatileramikku pissanganeq pigisimassagaat ilimagilluinnarpaa, taamaattumik kissaatigivaa unamminerit amerlanerusut Nunavimmiut unammisartuisa aqqusaartalerumaaraat. Taanna nunatsinneersut unammisartut nalilerlugit oqaluttuarpoq arlaleriarluni Arctic Winter Gamesimi peqataasareerami kalaallit unammisartui pikkorissut sungiusaasunissaartartut assut nersualaarpai. Kisianni tassa maanna Arctic Winter Gamesertoqarnerani angusatigut inissisimanertik assut naammagisimaarpaa. Kisianni tassa kissaataa annerpaaq tassa unammisarnikkut misilittagaqarnerulernissaq. Taava tassa finale tulleq malinnaaffigisassarput. Tassaavoq angutit inuusuttuaqqat angajulliit ataasiakkaarneranni tungujortumik kiatilik tassaavoq Inuuteq Knudsen. Unammiligaa tassaalluni Brian Schultz. Taakku unamminerminni ajorsartinneqarnikuunngillat, aatsaat tassa maanna finale tikikkamikku arlaat ajorsartussaavoq, apeqqutaaginnarumaarpoq kinaajumaarnersoq. Brian Schultz unamminermi tamaginni ilagiiaarnerni ajugaasaqattaarnikuuvoq, takussavarput ullumikkut finalernermi ajugaasinnaaguni tassa kuultit pissarsiami pingajuat pissarsiariumaarneraa takussavarput. Inuuteq Knudsenip qanoq unammilluartigiumaarneraa kissassereeriarpata taava tassa finale aallartissinnaassaaq. Taakku finalereerpata tulliullutik finalertussat tassa arnat inuusuttuaqqat angajulliit Tassani tassa pilersaarutit malillugit nunatsinni nalunaaqutaq malillugu arfineq-marloqeqqa finale aallartissaaq, tassani unammissallutik Niviaq Knudsen aamma Theresa Fontaine. Kissassareerpata dommerit ilisimatitsiumaarput. Finalep aallartinnissaa pillugu. Soorlumi taama pisoqarsimasoq imminnut peqillutik unammilluaqqoreerput. Qaninneq tassaavoq Brian Schultz, ungasinneq Inuuteq Knudsen. Point siulleq Brianip pissarsiaraa. Kakkaak illuatungaaneerluataartorujussuugaa. Dommerip kisitsisaatai malillugit ataaseraaginnartikkamikku naluara illuatungaaneersoq siulleq iluatsikkaluartoq sooq pointitaqannginnersoq. Pointitigut naligiilerput. Inuuteq Knudsen arsamik aallartitseriarpoq arsaaqqamik. Aallarteriarnerliorluguli. Tamarmik pointitigut marloraarput. Kakkaak illuatungaaneeraangamik sukkangaatsiartorsuugaluaq allaat aappaata akipallattaraa. Maanna Inuuteq Knudsen pointinik marlunnik siuarpoq sisamaraarluni. Aappi marloraartoq. Tallimaarpoq. Matermut tummat nerrivimmi toqqaarani Brian Schultz pointinik pissarsivoq. Qassutit attoqqillanneqarmata aatsaat aallarteqqitsisoqartussanngorpoq. Inuuteq Knudsen pointinik pissarseqqippoq. Aamma qassutit attoqqillappai. Sportinaarnaveersaaqqissaartaramikku tamarmik pikkorikkamik sportinaarneqaallakkaangat imatut pisoqartarami. Sakkortuumik illuatungaanuupallallugu. Nerrivimmut toqqaarani arsaaraq natermut tummat pointi kiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Tamarmik arfineq-marloraarput. Kinguaqqammersoreerluni Brian Schultz maannakkut pointimik ataatsimik siuarpoq. Tamanna tamarmik arfineq-pingasoraarput. Maannakkut Brian Schultz pointimik ataatsimik siuarpoq. Aamma naligeeqqilerlutik. Pinngitsoorani pointinik marlunnik nikingasoqartussaavoq sætini ajugaasoqarnissaani. Tamarmik quleraaramik taamaattumik pinngitsoorani pointinik marlunnik ajugaasoqartariaqarmat maannakkut pointit taqqaneq aappaata tungaanut ingerlagallassapput. Suli aamma sivitsuisoqaqqissinnaavoq. Inuuteq Knudsen maanna siuarpoq. Tassa Brian Schultz 10-9-mik sæt bolteraluarami angutikkami angoreerlugu Inuuteq Knudsen sætimi siullermi 12-10-mik ajugaavoq. Isiginnaartunut nerrivimmaarsaarnermi takutitsilluaqaat finalertut nunatsinneersut Brian Schultz aamma Inuuteq Knudsen, nerriviup aappaani David Dragon aamma Caleb Bolt bronzenniupput. Tassa Dragon Northwest Territoriesimingaanneersoq, taavalu Caleb Nunavumminngaanneersoq. Sætsit aappaanni Inuuteq Knudsen siulliulluni aallartitsivoq. Arsaq illuatungaanuunngimmat pointi siulleq Inuutip pissarsiarivaa. Tamatumuuna Brian Schultzip illuatungaanerluartupilorujussuuaa. Maanna Brian siuarpoq. Takkaak qassutit attoqillallugit akunnattoortitsissutaasumik ikaninngaanniingaatsiaq illuatungaanerpaa. Kaavisilaavissorsimagunarpaa. Inuuteq Knudsenip aallartitani iluatsippaa. Dommeri unitsitsigallarmat aatsaat aallartinneqarpoq. Takkaak smasseqattaarlualaavippaa, tallimassaat pointinnalluni aajuna. Aamma taanna iluatsilluartorujussuuaa. Kisianni takuarput sætimi siullermi pointinik arlalinnik nikingasoqaleraluartoq, allannguisoqarsinnaasartoq, dommeri aallartitsinermik aatsaallioqqusivoq. Una arsaq alla unammiffiannut pimmat. Brian Schultz maannakkut arfineq-marloraarpoq, Inuuteq sisamaraaqqasoq. Anita Knudsen. Illuatungaanerulluartorujussuuvoq. Arriimmut tutsinngilaaramiuk. Aajuna kananngaanniingaatsiaq portunaagallammagu anaanerliulaannguatsiaramiuk. Taamaalilluni Brian Schultz arfineq-pingasoraarpoq. Minuutit tallimaartoq. Tassa illuatungaanerlualaavippaa. Soorlu nassatsitaappaanni Brian Schultz ajugaassamaarsoq. Arriimmut tunngilaq. Taamalu Inuuteq Knudsen pointimik pissarsilluni. Tassalu satsitaappaanni Brian Schultz 11-6-imik ajugaavoq. Satsimi siullermi Inuuteq Knudsen 12-10-imik ajugaareersoq. Pinngitsooratik satsit sisamaat aqqusaartussanngorpaat. Taava piareeriarunik satsit pingajuanni unammillutik aallartikkumaarput. Brian Schultz satsit pingajuanni siulliulluni pointinnappoq. Illuatungaanerluartorujussuuaa tamarmik maannakkut pointinnassimalerlutik. Maanna Inuuteq Knudsen pointimik ataatsimik siuarpoq. Aana illuatungaanerluartorujussuuaa. Nunavummiu taakku erfalasuminnik ulinguarsualerluni maani timersortarfimmi isersimaffigisaminni qiimmassaaqataalluartorujussuuvoq qungutaatungaanni. Kalaallit finalemi imminnut unammimmata Kalaallit Nunaat assorooqqulluaannarpaa. Inuuteq Knudsen. Illuatungaaneerillualaarpoq. Takutitsillualaavissorput, tamarmik tallimanik pointinnapput. Tassa. Portunaallanneqarmat. Aallartitseriaanermi qassutit attoqqillanneqarsimannguatsiarput. Tamarmik arfinileraarput. Uani nerrivik uniulaaramiuk ugguartupilorujussuuvoq. Maanna pointimik ataatsimik Brian Schultz siuarsimaqqilaalerpoq. Brian pointimik tunineqarpoq. Taama oqartannguatsiarput aallartitseriaanermi kukkusoqaraangat. Maanna pointit marluk amigaatigilerpai. Sætip aappaanni ajugaanissaminut sætimi siullermi Inuuteq Knudsen ajugaanikuuvoq. Pointi ataaseq Brianip amigaatigivaa. Nerrivimmi arsarnermi takutitsillualaavissarput finalertuusut. Aatsaat pointinnattoq Inuuteq Knudsen aamma Brian Schultz. Tassalu sætit pingajuanni Brian Schultz aqqanileraarluni ajugaavoq. Inuuteq Knudsen arfineq-pingasoraartoq. Sætit sisamaanni Brian Schultz ajugaasinnaaguni Arctic Winter Gamesimi pissartanngortussaassaaq. Inuuterli tassani ajugaassappat sætit tallimaat aqqusaartariaqassallugu. Siginnaartut qiimmassaalluarput. Kingusinnerulaartukkut ilisimatinneqassagunarsivugut orpissuarmi kajattaannermi killiffik sunaanersoq angutit inersimasut aallartereersimassagunnarsipput. Kisiannili unamminerit arlallit aqqusaarneqareerpat aatsaat ajugaasuniutivinneq aatsaat semifinali aqqusaaqqaarlugu tikinneqartussaalluni. Inuuteq Knudsen pointinik marlunnik siuarpoq. Pingatserpai aamma. Arsaaq ikaanngilaarpoq, taamaasilluni Inuuteq Knudsen sisamanik pointinnappoq, Brian suli sætit sisamaanni pointinnanngitsoq. Arsaaq kaavisillualaavikkamiuk. Aallarteriaaneq uteqqinneqassasoq dommeri piumasaqarpoq. Jens Schultz aappassaa pointinnappoq. Sættimi siullermi Inuuteq Knudsen 12-10-imik ajugaavoq. Sættip aappaanni Brian 11-6-imik. Sættillu pingajuanni 11-8-imik Brian ajugaanikuulluni. Pointinik kigassutaasoq ataasiinnaalerpoq, arlalialunngoraluaramik. Pointitigut naligiilerput. Brian Schultz maanna siuarpoq, uani sættimi siullermeerluni siuarluni. Illuatungaaneeriarnerani qassutit attoqqissallugit nerrivimmut tunngimmat Brian Schultz pointimik pissarsivoq. Pointi ataasiinnaq nikingassutaalerpoq. Pointitigullu tassa maanna naligeeqqilerput. Inuuteq pinngitsoorani uani sættimi ajugaasariaqarpoq, uani unamminermi ajugaaniassaguni. Uanili sættimi Brian Schultz ajugaassaguni. Arctic Winter Gamesimi pissartanngortussaalluni. Pointimillu aamma maanna pissarseqqilluni. Ajugaasinnaanissani qanilliallaqqippaa. Aatsaat aallartinneqassaaq. Nerrivimmut tungani natermut tummat Inuuteq Knudsen pointimik pissarseqqippoq. Pointit marluinnaagaluartut ajugaanissamut taamaattoq suli qulakkeerneqanngilaq. Ajornakusoorsiallaqqippoq. Pointi ataasiinnaq Brian Schultzip amigaatigilerpaa uani unamminermi ajugaasuusinnaanissaminut. Tassalu Arctic Winter Games 2023-mi Brian Schultz ajugaavoq sættimi siullermi, Inuuteq Knudsen 12-10-imik ajugaavoq, taava 11-10, 11-8, 11-9 aqqusaareerlugit Brian Schultz ajugaavoq, aamma isiginnaartunik arsaartaanneqarluarput, aamma nerrivimmi arsaarneq kusanartumik takutippaat. Taamaasillutillu tassa guldi sølvilu nunatsinneersut pissarsiarivaat. Taava erniinnaralaannguaq aamma ajugaasoq Brian Schultz oqaaseqartilaarsinnaassallugu neriuutigivarput. Maanna nikorfaffigisannut ernigitigoriarpoq pilluaqquneqallattaalluni. Brian Schultz siullermik pilluaqquttoorit Arctic Winter Gamesimi pissartanngorninni. Qujanaq. Tassa sættimi siullermi ajorsaraarlutit sættit tulleriit pingasut ajugaallutit unammineq illit qanoq misigiviuk? Aallartinnermi pissanganalaarpoq. Iluatsitaqarpallaanngilagut aallartikkatta tamarmik. Qanormi taava una pisoqaraangat taamatut iluatsinnaveertuusisartoq? Immaqa aallartinnaaneq qeratavallaarneq. Unammineq aallartinnerat taamaaqaartuaannarpoq. Aap. Aamma sættit sisamaanni aatsaaginnaq pointinik sisamat aamma kinguaraluarputit. Tassani qanoq eqqarsarpit? Namminiuniarsarinnarpunga allanik eqqarsaateqarnerussaarlunga. Aap. Taamatut unamminerit naligiiffiusut ilaatigullu aamma kinguaraluarfiusut eqqarsaatigalugit, taamatut unamminernik misileereersimaneq qanormita pingaaruteqartigisarpa? Pingaaruteqalaartorujussuuvoq imminut eqqarsaatiginissaq, allat eqqarsaatigineq. Namminiuniarsarineq, fokuserineq, qanoq unammissanerluni, qanoq angoriarsinnaanerluni. Aap. Tassa maanna Arctic Winter Gamesertoqarnerani unammisaatsinik tamaginni ajorsanngivinnguatsiarputit. Ajorsanngivipput. Taamaakkunani angusat immaqa ilinnut pitsaaneroriarsinnaanngilaq. Qanormi maani misigisatit qanoq atorsinnaavigit sungiusarnerup ingerlaqqinnissaanut? Sungiusarluaqqissuunga uteruma. Misilittagartusaa taava aamma unammineq. Aap, pilluaqquttoorit Arctic Winter Gamesimi pissartanngorninni. Qujanaq. Tassalu maannakkut arnat inuusuttuaqqat nukarliit, angajulliit finalemi unamminerat. Aallartittussaassaaq. Tassani unammisussat aajuku. Therese Fontaine aamma Niviaq Knudsen. Imminnut unammissallutik piareerput. Tassa finalit maannamut takoriikkagut. Kingumut oqaluttuarilaassagutsigit. Arnat inuusuttuaqqat nukarliit unammineranni finalemi unammipput Uiloq Dahl aamma Najattaa Jakobsen nunatsinneersut. Uiloq 11-7, 11-3, 8-11 kiisalu 11-5-imik ajugaalluni Arctic Winter Gamesimi pissartanngorpoq Najattaa sølvinnattoq. Taava finalemi tulliuttumi inuusuttuaqqat nukarliit unammineranni Rune Schultz qularnaalluartumik ajugaavoq 11-3, 11-6, 11-3. Simon Alequ Nunavimminngaanneersoq ajugaaffigalugu tassalu aatsaaginnaq unamminermi takutitsilluarfioqisumi Brian Schultz ajugaavoq sættimi siullermi 10-12-imik ajorsaqqaarpoq. Taava sættit tulliuttut pingasut 11-6, 11-8, 11-9-imik ajugaagami taamaasilluni Arctic Winter Gamesimi pissartanngorpoq. Tassalu angutit inuusuttuaqqat iligiiaarneranni Brian aamma Inuuteq ajugaanikuupput taavalu nukappiaqqat niviarsiaqqallu akuleriillutik iligiiaarneranni aamma Brian Schultz ajugaasuunikuulluni tassalu maannakkut nerrivik finalerfiusussaq pujoralaajaqqissaarneqarpoq. Unammisut tullii aallartitsinnagit kassasserlutillu aallartilersut tassaapput ungasinnerusoq Theresa Fontaine. Kiisalu qaninneq tassaalluni Niviaq Knudsen. Ullumikkut taamaasillutik kalaallit unammisartut ujammit pissarsiaat ilassarsilluartorujussuupput. Maanna kissasseqqaalaarallassapput. Taava aamma kingusinnerusukkut angutit inersimasut orpissuarmik ajattaallutik pole pushimi unamminerat malinnaaffigilerumaarparput. Tassa unammiffiat illorsuarmi inissisimaffigisatsinninngaanniit illusiarmat taamaattumik nammineq assiliiviup atorlugit Taakaniissinnaannginnatta qujanartumik ullutsinni Messenger assiliivittalerlugu nipitalerlugulu atorneqarsinnaammat Messengeri aqqutigalugu taamaallugu assitalerlugulu nipitalerparput. Orpissuarmi kajattaanneq Pulpus erniinnannguarlu tassa Theresa Fontaine aamma Niviaq Knudsen finalerlutik aallartissapput. Kissassernissamut piffissaritinneqartoq naammassereermat maannakkut arnat inuusuttuaqqat angajulliit Arctic Winter Gamesimi unammineranni finale aallartissinnaanngorpoq. Niviaq Knudsenip illuatungaaneeriakkit portunaajallammagu Theresa Fontaine sakkortuumik kanaasinermigut pointinik pissarsivoq. Aamma aana periarfissaq nutaaq. Tassa portunaarneqaallakkaangat sakkortujaakasumik patittarpaat. Aajuna assut niviarsiaqqat nerrivimmut arsaartartut aamma piginnaasamikkut siuariangaatsiarnikuupput. Theresa maannakkut tallimanik pointinnappoq. Niviaq suli pointinnanngitsoq, maannali siulleq pointi pissarsiaralugu. Pointinik arfinilinnik Theresa Fontaine maannakkut siuarsimavoq. Theresa Fontainep nerrivimmut tutsinngimmagu Niviaq pingajussaa pointinnappoq aamma aallarteriarluni iluatsinneqanngimmat sisammerlugit. Portunaarneqaallammat ingerlatiinnavik sakkortuumik Theresa Fontainep illuatungaaneerpaa. Tassa portunaarneqaallattorlu periarfissiisoqarnertaqanngitsumik Theresa Fontaine illuatungaanerusarpoq, maannalu pointi ataasiinnaq amigaatigalugu Sættimi siullermi ajugaanissaminut. Tamannalu maanna pivoq Niviaq Knudsen aallartitseriaanermini. Iluatsitsinngimmat imertoqqaalaarnissartik kissaatigerpasippaat. Aamma maani Fort McMurraymi nalunaaqutaq malillugu qulingiluat sioqqulluguli. Maani timersortarfissuarmi isersimalernikuupput, tassalu maannakkut maani nalunaaqutaq malillugu pingasut qeqqareersimalerpoq. Nunatsinni nalunaaqutaq malillugu, nalunaaqutaq ataaseq sioqqulluguli timersortarfimmut iserlutik. Kvartfinalit aqqusaaqqariarlugit, semifinalit aamma naammasseriarlugit, maannakkut tassa finalit kingulliit ingerlappaat. Sættimi siullermi Therese Fontaine 11-6-imik ajugaareerluni. Sættit aappaanni siullermeerluni aallartitsivoq. Tassanilu Niviaq Knudsen siulliulluni pointinik pissarsivoq. Len for a second. No flash photography, please. Whoever has flash, stop. Maanna pointinik pingasunik Niviaq pissarsivoq. Therese suli pointinnanngitsoq. Niviaq Knudsen. Illuatungaanooq illuataartorujussuuvoq. Maannalu aamma tallimassaa pointinnalluni. Tassa sættimi sættimut allanngortoqalertorsinnaasarami. Takussavarpummi qanoq Therese uani angummatsigiumaarnersoq. Anaasilluataaqattaartarami arsaaraq portunaarneqaallakkaangat. Sættit imaluunniit pointit pingasut nikingassutaagaluartut allanngortilertorneqarsinnaasarput. Illuatungaanooq illuartartigaluni tamatumuuna una portusiallattumik utertitaq. Nerrivimmut tutsinnginnamiuk. Niviaq pointinik pissarsivoq. Aamma una nerrivimmut tunngilaq. Sættimi siullermi taappaanut kina ingerlalluarnerunersoq allannguuteqaaluppoq. Sulili Theresep angumerisinnaavaa uani sættimi ajugaanissani. Maannalumi tallimassaa pointinnalluni. Pointit marluinnaat nikingassutaalerput. Taamaattorli Niviaq pointinik pissarseqqilluni. Pointit marluk nikingassutaaqqilerput. Qassutit attoqqillanneqarmata aatsaat aallartissavaa. Pointi ataasiinnaq Niviaq Knudsenip amigaatigilerpaa uani sættimi ajugaanissaminik. Therese pointinnaqqippoq. Pointi ataasiinnaq nikingassutaalerpoq. Nerrivimmut tunngimmat sættit aappaanni Niviaq Knudsen 11-9-imik ajugaavoq. Tassalu pinngitsooraatik sættit sisamaat aqqusaartussanngorlugu. Taakku imminnut unammisut oqaloqatigiuarujoramilli uku. Niviaq siulliulluni arsamik aallartitsivoq, arsaaqqamik aallartitsivoq. Therese siulliulluni pointinnalluni. Tassa aallartitseriaatsit assigiinngiiaartut atortarpaat. Taasiinnaatinnaveersaarlugu. Uani Niviap illup tungaanoornerlioramiuk. Pointinik sisamanik maannakkut Therese Fontaine siuarsimalerpoq. Tamatumuunani illuatungaanooriakki iluatsinnagu. Pointinik kiassutaasut marluinnanngorput. Pissanganarsinnaalerput. Sinaatungerpiaanut arsaartummat qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaanngilaq. Tamatumuunali Niviap nerrivimmut tutsinngimmagit Therese Fontaine pointinik pissarsivoq. Illuatungaanooriakki iluatsinngikkaa Niviaq Knudsen pointinik pissarseqqippoq. Tartunaagallanneqarmat aamma sakkortujaamik illuatungaanoorpaa. Niviaq Knudsenip pointit marluinnaat amigaatigivai. Ataasiinnaq sættit pingajuanni ajugaasuusinnaanissaminut. Thereseli suli unamminermi ajugaasuusinnaavoq. Aajuna illuatungaanoorlugu ataartukilorujussuuaa. Taakku finalertut unikaallannermi oqaloqatigeerujoorput. Tassa uani sættimi Therese Fontaine ajugaassappat sættit tallimaat aqqusaartussanngussavaat. Maannakkut Therese Fontaine marlunnik pointinnappoq. Tassa orpissuarmik ajattaannermi. Arnat suli unammipput, angutit suli aallartinngillat. Kisianni maani ujaminnatsitsineq naammassereeriarpat Poul Buschimi unammineq malinnaaffigilerumaarparput. Alingeeqaat Niviaq Knudsen maannakkut aallartitsilersoq aamma Therese Fontaine. Illuatungaanerulluataartorujussuugaa. Niviaq uani sætimi ajugaasinnaaguni tassa Arctic Winter Gamesimi pissartanngornissaminut periarfissaqarpoq. Therese ajugaassappat sætsit tallimaat aqqusaarneqassalluni. Patsip tunuanik illuatungaanerullualaavissorpaa. Taamalu pointitigut naligeeqqilerlutik. Niviaq Knudsenip illuatungaaneeriakki iluatsinngimmagu. Tamarmik arfinilinnik pointinnassimalerput. Niviaq arfineq-pingasunut pointinnappoq. Therese Fontaine arfineq-aappassaa pointinnattoq. Smasherlualaavippaa aamma nerrivimmik arsaartartunut allaneersunut takutitsillualaavissorput Therese Fontaine aamma Niviaq Knudsen. Niviaq Knudsenip pointi ataaseq amigaatigivaa Arctic Winter Gamesimi ajugaasuusinnaanissaminut. Suli Theresep angumerisinnaavaa angumateqqinnissaq. Tassalu unammineq naammassivoq Niviaq Knudsen. Sætsit sisamaanni 11-9-imik ajugaavoq, sætsimi siullermi Therese Fontaine 11-6-imik ajugaavoq. Taava sætsit tulliuttut 11-9, 11-7, 11-9 aqqusaareerlugit Arctic Winter Games 2023-mi Niviaq Knudsen pissartanngorpoq. Taava aamma unammisut siuliit assigalugit unamminerup naammassereernerani Arctic Winter Gamesimi pissartanngortoq oqaloqatigilaassavarput, tassa Niviaq siullermik sætsimi siullermi ajorsaqqaariarlutit sætsit tulleriit pingasut ajugaallutit ajugaavutit, siullermik sætsimi siullermik qanoruna pisoqartoq? Pissangagama. Qanormi immissinnut nalunngitsorujussuugassi qanoq unammissallugu ullumikkumut piareersarsimagit? Assikkiaq, patsi aamma tassami. Nalunaartulaarlugu siulleq. Aap. Taava tassa unamminerat aamma sætsit tulleriit pingasut naligiittorujussuusoq pointerpassuunngillat nikingassutigisasi. Ja. Qanoq ippa unammineq? Nuanneqaaq pissanganaqaaq. Aap. Tassa unammeqataanngitsut ilai nunat allaninngaanneersut ersaartaallutillu qiimmassaallattaasut unammisuulluni qanoq ippamita? Nuanneqaaq. Taava, qanoq. Naluara qanoq oqassanerlunga. Aap. Tassa maanna unammisaqattaarnisi naammassipput, illit maaniinninni pissarsiatit katsillugu hjemmitigut qanormita ippat? Guldi pingasut. Taava siullermik holdkampimi guldi. Taava marlukkaarnermi Niviaq Saaqqan guldi, singlemi guldi. Pilluakuttoorit. Qujanaq. Aap. Tassa erniinnannguaq uiminnatsitsineq pisussaavoq. Taannalu aamma soorunami malinnaaffigissavarput. Uiminnatsitsiffissaq. Piareersarneqaqqaalaarallassaaq. Taava tassa arnat Qasussuarmi kajattaannermi unammeqqaarnikuummata angutit unammisaqattaarnerat aallarteqqammivoq. Kalaallit pinissaasa utaqqiisaa uiminnatsitsineq malinnaaffigissavarput, soorunami aamma inuiattut qanarsuupput arlaleriarluni. Uiminnatsitsineq tamatigut inuiattut qanarsuupput atorneqartartussaammat. Taanna aamma soorunami tusaallugulu isigeqqaassavarput. Nerriviit unammiffigineqartut piiarneqaqqaalaarallassapput. Taamaasereerpallu tassa uiminnatsitsineq aallartissinnaalluni. Ullumi niviarsiaqqat nukarliit siulliullutik finalerput. Tassani Uiloq Dahl 11-7, 11-3, 8-11, sætillu sisamaanni 11-5-imik ajugaalluni Arctic Winter Gamesimi pissartanngorpoq. Napparsimagaluarluni taamaattumik oqaluppiarsinnaannginnamiluunniit apersorneqarnissani kissaatiginngiinnarpaa, aamma soorunami tamanna ataqqisussaarput pilluaqqukkuttoorpagullu kuultinnattoq sølvinnattorlu. Taava angutit inuusuttuaqqat nukarliit ataasiakkaarneranni Rune Schultz sætini pingasuni qularnaalluartumik ajugaavoq, unammillugu Simon Aleku Nunavimminngaanneersoq 11-3, 11-6, 11-3-mik ajugaaffigalugu. Taava angutit inuusuttuaqqat angajulliit finalerneranni unammipput Brian Schultz aamma Inuuteq Knudsen. Sætimi siullermi Inuuteq ajugaavoq 12-10. Taava sætit tulliuttut Brian Schultz